Академик Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолата бу сылга 105 сыллаах үбүлүөйүн көрсө, сылы эргиччи үгүс тэрээһиннэри, выпускниктар ыһыахтарын, Ларионовскай декаданы, республика таһымнаах күрэхтэһиилэри тэрийдэ. Ахсынньы 16 күнүгэр Дьокуускайга Өксөкүлээх аатынан норуот доҕордоһуутун дьиэтигэр үгэскэ кубулуйбут оскуола кэнсиэрэ уонна ахсынньы 19 күнүгэр оскуола түмүктүүр үбүлүөйдээх тэрээһинэ ыытыллыаҕа. 705 үөрэнээччилээх 98 учууталлаах академик Владимир Ларионов аатын сүгэр Майа орто оскуолата 105 сыл усталаах туоратыгар үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээн кэллэ. Бүгүн оскуола агротехнологическай уонна политехническай хайысхалары холбуу тутан бизнес-инкубаторы тэрийэн, ситиһиилээх үөрэнээччини иитэн-үөрэтэн таһаарар соруктаах үлэлиир. Бастакы хайысхата хайаан даҕаны үөрэх учебнай планыгар киирэн, бу оҕону первый класстан саҕалаан занимательная экономика, ортоку сүһүөххэ семейный бюджеты ааҕыы уонна да атын туспа биһиги айымньылаахтык үлэлиир учууталларбыт программаны оҥорон тураллар. Ол программаларынан киллэрин үөрэтии барар. Тиһиги быстыбакка эрэ тохсус кылааска кэлэн баран Харенко, Дмитриева предпринимательство диэн учебниктарынан үөрэтии саҕаланар. Быйылгы үөрэх дьылыгар түөрт кылааһынан 105 үөрэнээччи маҥнайгы кылааска үөрэнэр. Кырачааннары күннэтэ бэйэлэрин идэлэригэр бэриниилээх, өр сылларга үлэлээбит уопуттаах учууталлар ааҕарга-суруйарга үөрэтэн билии киэҥ аартыгын арыйаллар. Оскуола хас биирдии оҕону үлэнэн иитиигэ оҕо никел оҕон оҥостуутугар араас үлэ үөрүйэхтэригэр сыһыарар сыалтан агро-чаастарга оҕолор сайын лааҕырдарга хомуйбут кучу оттору пакеттаан, этикеткалаан атыыга бэлэмнииллэр. Оскуолаҕа ааспыт сылтан фитобар үлэлээн оҕолор доруобуйаларын бөҕөргөтөллөрүгэр ыарыыны сэрэтиигэ төһүү буолар. Доруобуйаларынан мөлтөх, элбэхтик уруогу көтүтэр, эбэтэр наһаа спортивнай нагрузкалаах эбии витамиҥҥа наадыйар оҕолорго витаминный чай диэн иһэрдэ төлөһүөнтэн. Оҕолор үрдээҕин сөбүлүүллэр, ону графиктаахтар переменаҕа киирэннэр бу кабинекка иһэллэр. Оскуола иитэр үлэҕэ улахан болҕомтону уурар. Ол курдук оҕо тэрилтэлэрин сөптөөхтүк үлэлэтэн, быйыл Ларионовцы оҕолор кулууптара 1 мөлүйүөн суумалаах грант сүүйэннэр музыкальнай аппаратура атыыласпыттар. Ана бу ахсынньы ыйга 125 тыһыынчалаах эмиэ грант ылыахтаах. Оскуола үгүс эдэр специалиһынан хаҥыыр. Быйылгы сылга сүүрбэттэн тахса эдэр педагог кэлэн таһаарыылаахтык үлэлииллэр. Наставник ананаллар. Хас эдэр учууталга барытыгар ол курдук миэхэ наставнигым Черкашина Надежда Гавриловна буолбута, киниэхэ улахан махтал тириэрдиэхпин баарын. Мэҥэ Хаҥалас улууһун учууталлар түмсүүлээх буолуохтаахтар диэн бэйэбит эмиэ кылааппытын киллэрэбит. Бу курдук улуус биир улахан кырдьаҕас оскуолатын коллектива инникигэ эрэли, сарсыҥҥыга саҥа саҕахтары арыйар. Зоя Герасимова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.